Siguidónan di binticuatro ora dot com, nos ta aki awe bibo y directo for di for di Demp. Esaki ta imagennan ku nos ta treciendo pa bo bibo y directo, kaminda ku a tuma nota di trabounan andando, e plachinan di aña binti binti pa loke ta vehíkulo di motor a yega Aruba. Esaki ta riba un chasabra asina aki mainta trabounan a kuminsá un container kargá ku plachi, un container di 20 pia. Awor aki ta wòrdu plachinan ku yega ta wòrdu bahá, pero e biaha aki pa asina no stroba nan a asta sera e kaminda. Por mira diferente departamento presente of di caso ki instancianan retraco tur ta presente ki nan pa e trabou pa cana nechi nan hasta a cera e caminda cu peticion di DOA nan a cera esaki pa asina e trabounan por anda y por mira con e personal ta haciendo e trabou di descarga e container ta personal di retraco. Ku a hasi e pedido i awor aki e trabounan ta andando, pero esei no nifiká ku mesora lo bai kuminsá hasi entrega di plachi. Tene bon kuenta un biaha mas, esei no nifiká ku lo kuminsá entregá plachi. No ta bai entregá plachi ainda, pasobra tur e kahanan aki mester wòrdu habrí un pa un, tur plachi mester wòrdu separá, tene kuenta nan mester wòrdu separá. E ta dura algun dia ainda ora ku e personal di Departamento di Impuesto ku ta enkargá ku e sekshon di vehíkulo di motor, belasting di vehíkulo di motor, kaba di separá tur number, kontrolá tur kos, pone tur kos nèchi pa asina e entrega kuminsá. I nan lo bai anunsi'é Probablemente den un conferencia di prensa, manera semper Departamento di Impuesto a haci via su vocero Meverly Romano. Ke men esaki ta e trabounan, nos kere djis mustra bo cuanto trabou ta andando awe riba un chasabra pa asina baha e plachinan. Awe nos ta riba shete di mart, manera cu nan a pronostique, manera cu nan a mencione, asina e trabou ta bay y por mira cu e banda di paden. E personal ta trahando den dos seccion pa asina warda tur e plachinan aki, mas cu 70 mil plachi, casi 80 mil plachi ta loke tin warda akinan. Y nos por mira cu aki parti paden e trabounan ta andando hunto cu e personal di Departamento di Impuesto. Plachinan tey, mester warda awo pa e fecha cu lo wordo anuncia, pero manera mi a bisa caba, Tur plachi mester wordo separa nechi poni den reki prome ku nan bai over na oi prome ku nan bai over na kumsa parti nan i nan lo bai anunsia e fecha eksakto ku esaki lo tuma lugar. Esaki ta e sekshon di Motorrijtuigbelasting ku ta parti plachi ku ta entrega plachi ku ta hasi e kontrol pero mester bisa ku ainda no tin fecha probablemente lo dura un siman ainda pa nan prepara tur plachi den e rekinan aki nechi asina aki. Pa ora ku bo yega nan bo tin un number di outo, por ehèmpel A 98, A 485, ku ta numbernan ku nos tin, mesora nan ta bai kohe i entregá bo e plachi. Ounke tin un servisio tambe ku lo bai wòrdu anunsiá, ku lo bai wòrdu aparentemente entregá via delivery, esaki ta bai wòrdu anunsiá próksimamente tambe, i awor bo no mester ni bin kinan, na bo kas mes nan ta entregá e plachi a base di un sita ku bo ta. Palabrá ya kaba adelantá. Esaki ta imágennan ku nos ta tresiendo pa bo, Aruba. Ta bibi direkto, imágennan eksklusivo for Departamento di Impuesto. Nos ta yega kinan awe despues ku nos a haya yamado. Kaminda ta será, kònteiner habrí, nos a kore yega i en bèrdat nos ta mira ku tur hende ta trahando fuertemente pa baha e kònteiner i kuminsá ku e trabounan pa loke ta e pa loke ta. E trabounan di e plachinan ku a yega. Hopi hende ta pendiente pa nan. Nos ta bai ta pendiente tambe pa na momento ku Departamento di Impuesto anunsiá ku awo ta kla i por kuminsá buska plachi, nos lo tei tambe pa anunsiá esaki huntu ku e komunidat di Aruba. Pasobra kada kaha mester wòrdu habrí, kada plachi number di outo mester wòrdu separá, poni nèchi asina aki den e. E rekinan ku tin ei den, bo ta wak kuantu kaha tin einan, e rekinan tur mester wòrdu poni nechi den nan, i ora ku e ta kla, Nan ta anuncia y pueblo pa cuminsa yega pa asina tuma nan plachinan cora cu blanco 2020 pa asina pone riba nan auto y cuminsa move riba careteranan di Aruba cu nan plachi nops nops di aña 2020. Keda pendiente, nos ta sigui informa bo ariba e trabounan cu lo bay continua aki na Departamento di Impuesto. Awe nos ta bibi directo, trece informacion, personal di retraco, personal di DIMP cu a wordo poni pa haci e trabou aki awe, tur ta presente pa asina haci e preparacionnan y probablemente djaluna nos wak si nos a acerca tambe señor Mevely Romano pa cuminsa anuncia poco poco cua ta e fecha cu pueblo di Aruba, esnan ca paga nan number, por pasa busca esaki. Keda pendiente pa nos anuncionan cu lo tin na caminda den e proximo dianan nos dilanti. Pero plachinan di motorrijtuigbelasting, vehiculo di motor, a yega Aruba y esaki ta imagennan cu nos ta bibi directo for di DIMP den departamento, den e seccion mustrando Aruba kico ta e trabounan cu ta andando awe riba un djasabra for di mainta y a caba casi oranan di merdia.